aux chrétiens dans les temps d'épreuve. Pourquoi vous troublez-vous, enfants de l'Évangile? Quoi sert dans les cieux ton tonnerre inutile? Disent-ils au Seigneur, quand ton Christ insulté, comme au jour où sa mort fit trembler les collines. Un roseau dans les mains, le front ceint d'épines, au siècle présenté. Ainsi qu'un astre éteint sur un horizon vide, la foi de nos aïeux, la lumière et le guide. De ce monde attiédi retire ses rayons. L'obscurité, le doute ont brisé sa boussole et laisse diverger au vent de la parole l'encens des nations. Et tu dors, et les mains qui portent ta justice, les chefs des nations, le roi du sacrifice, ont pas saisi le glaive et purgé le saint lieu. Levons-nous et lançons le dernier anathème. Prenons les droits du ciel et chargeons-nous nous-mêmes des justices de Dieu. Arrêtez, insensés, et rentrez dans votre âme. Ce zèle dévorant dont mon nom vous enflamme, vient-il, dit le Seigneur, ou de vous ou de moi? Répondez, est-ce moi que la vengeance honore? Ou n'est-ce pas plutôt l'homme que l'homme abhorre, sous cette ombre de foi? Et qui vous a chargé du soin de sa vengeance? A-t-il besoin de vous pour prendre sa défense? La foudre, l'ouragan, la mort, sont-ils à nous? Peut-il dans sa main prendre et juger la terre? Ou sous son pied jaloux la briser comme un verre? Avec l'impie et vous? Quoi? Nous a-t-il promis un éternel empire? Nos disciples d'un Dieu qui sur la croix expire? Nous à qui notre Christ n'a légué que son nom et le mépris, son nom et les injures, l'indigence et l'exil, la mort et les tortures, et surtout le pardon. Serions-nous donc pareils au peuple déicide qui, dans l'aveuglement de son orgueil stupide, du sang de son sauveur teignit Jérusalem, prit l'empire du ciel pour l'empire du monde, et dit en blasphémant que ton sang nous inonde, ô roi de Bethléem. Ah, nous n'avons que trop affecté cet empire. Depuis qu'humble proscrit échappé du martyre, nous avons des pouvoirs confondus tous les droits, entourés de faisceaux les chefs de la prière, mis la main sur l'épée et jeté la poussière sur la tête des rois. Ah, nous n'avons que trop, ô maîtres de la terre, emprunté pour régner leur puissance adultère, et dans le cause enfin du Dieu saint et jaloux, mêler la voix divine avec la voix humaine, jusqu'à ce que Judas confondit dans sa haine la tyrannie et nous. Voilà de tous nos maux la fatale origine. C'est de là qu'ont coulé la honte et la ruine, la haine, le scandale et les dissensions. C'est de là que l'enfer a vomi l'hérésie, que du corps divin tant de membres sans vie jonchent les nations. Mais de Dieu 3 fois saint notre injure et l'injure, faut-il abandonner au mépris du parjure, aux langues du sceptique ou du blasphémateur? Faut-il, lâche enfant d'un père qu'on offense, tout souffrir sans réponse et tout voir sans vengeance? Et que fait le Seigneur? Sa terre les nourrit, son soleil les éclaire, sa grâce les attend, sa bonté les tolère. Ils ont pas assez donc qu'il nous daigne épancher, pour le ciel répand sa rosée son ombre. De leurs jours mortels il leur compte le nombre, sans en rien retrancher. Il prête sa parole à la voix qui le nie, il compatit d'en haut à l'erreur qui le prie. À défaut de clarté, il nous compte un désir. La voix qui crie Allah, la voix qui dit mon Père,
lui porte l'encens pur et l'encens adultère, à lui seul de choisir. Pour la vérité, n'affectons pas de craindre. Le souffle d'un enfant, là-haut, peut-il éteindre l'astre dont l'Éternel a mesuré les pas? Elle était avant nous, elle survit aux âges, elle n'est point à l'homme, ses propres nuages ne l'obscurciront pas. Elle est à Dieu qui la dispense au monde, qui prodigue la grâce où la misère abonde. Rendons grâce à lui seul du rayon qui nous luit. Sans nous épouvanter de nos heures funèbres, sans nous enfler d'orgueil et sans crier ténèbres aux enfants de la nuit. Esprit dégénéré, ces jours sont une épreuve, non pour la vérité, toujours vivante et neuve, mais pour nous que la peine invite au repentir. Témoignons pour le Christ, mais surtout par nos vies. Notre moindre vertu confondra plus d'impie que le sang d'un martyr. Chrétiens, souvenons-nous que le chrétien suprême n'a légué qu'un seul mot pour prix d'un long blasphème. À cette arche vivante où dorment ses leçons. Et que l'homme, outrageant ce que notre âme adore, dans notre cœur brisé ne doit trouver encore que ce seul mot. Aimons.